Мидӕмӕ! Руслан, ӕмбӕлы уӕм? Мидӕмӕ! Рахизӕм. Куыд стут? Алы боны гас у. Бузныг, бузныг. Диссаджы бынатмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Радзурдзынӕ нын уӕдӕ? Уый бӕрц дӕр. Хорз. Дзурын мӕ бар уадз. Кусын мын ма кӕуын, дзургӕ кӕндзынӕн. Хорз. Иуӕй цы герб уыди тупичы заманты паровоз теттӕ цыдысты. Ӕмӕ паровоз уже ӕвӕццӕгӕн нал, нал хъуыди, йӕ рӕстӕг фӕци ӕмӕ йӕ батардтой мӕнӕ ӕфсӕйнаг кӕм федӕм фездават кӕнынц уырдӕм. Ӕмӕ йӕ фарсыл уыди ме дӕр Георгий феппӕрстон. Ӕмӕ тынг зӕд уыди ӕдзӕллаг уавӕр, ме ныххӕфтытӕ кодтон, басыгъдтӕ кодтон. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм ныхтӕ ахорӕн лактеттӕ кӕцӕйдӕрты адӕфтытӕ кодтон. Ме уырты афтӕ снывыли. И фӕстӕ мын ахӕм дӕр кӕмдӕр та бадтым. Мынӕй дӕр афтӕмӕй равзӕрди фонтан. Сӕрдыгон ам дон калы, дӕлӕ йом дӕр хсӕв баззайын фынӕй сӕрдыгон. Ӕхсызгон вӕййы. Мын адон сты бӕласы зокъотӕ. Мӕнӕ бӕгӕныйы кӕхц. Ӕмӕ куыстмӕ цӕугӕ, искӕдӕм цӕугӕ, мӕнӕ афтӕ мысайнӕгты ӕхсын сапонӕй истӕмӕй. Та цас ӕрфынмӕ та цы ныккалын. Мӕнӕ уже байдзаг и. Мӕнӕ афтӕ, ха. Мӕнӕ уӕззаудӕр уже у. Афтӕ ма бамбар мӕ дӕ мысайнаг агурын. Чи рбацӕуы мӕ кӕй фӕфӕнды, нӕ дзы хъӕуы минчом ӕвӕрын. Мысайнаг дӕй нӕу, мӕнӕ бӕрцӕй нӕу, зӕрдӕйӕ у. Хайдӕр мӕнӕ, ну, рамкӕ байдай. Ну, бирӕ фӕкодтон, уымӕн ӕмӕ нӕ дӕн хуынди, художник нӕ дӕн, нывгӕнӕг нӕ дӕн. Куыд рауади, афтӕ рауади. Дзӕбӕх нывтӕ едысты Лувры, кӕмдӕр Эрмитажы. Ай та махӕн ӕмбалтӕн нӕхи гыццыл Эрмитаж у. Мӕ мадӕн йӕ, йӕ, йӕ фыдыфсымӕры чызг куыста Гӕлиаты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ ууылты дон раивылди цы уыди Дыгургомырздыгӕй мӕ дзы бацӕуӕн нӕ уыди. Мӕ йӕм куыдӕй йӕ мад амарди, афтӕмӕй. Мӕ йын куыдӕй фӕхабар кодтаиккой нӕ уыди. Мӕ мӕ мады мад мын ауылты аивгъуыдта. Мын ауыл Уӕллагызджыдыл ссыди, бынмӕ дӕлӕмӕ Гӕлиатмӕ ныххизӕн уыди фистӕгмӕ, фистӕгӕй фӕцыди. Уӕдӕ хъӕдрӕбын кӕм ис хуынди сырдтӕ, бирӕгътӕ. Мӕн афтӕ зын нӕ тарстӕ, мадам, нӕ дамыл хъуыды кодтон. Уӕдӕ не лӕджы куы рцахстой 37 азы, уӕд-иу ахъуыды кӕн, цырауӕй ралӕвӕрдта фистӕгӕй. Мӕймӕ мӕнӕ чидӕр иуӕй бӕхыл сӕвӕрдта бричкӕйыл, цыдӕр мӕ-иу куыддӕртӕй мын айонг дӕр бахӕццӕ, дарддӕр суададжы онг, кӕддӕр-иу схӕццӕ, кӕддӕр горӕтмӕ. Мӕ-иу йӕ гыццыл цыдӕр передачӕ бахаста, мӕ-иу дӕр дӕмӕ гӕсгӕ мын ӕнӕхъӕнӕй бахӕццӕ сты мидӕмӕ. Нӕ, уынгӕ дӕр-иу ӕй нӕ фӕкодта, мӕ дзы пецы ссардтой, мӕ дзы дуне гӕххӕтт уыди, мӕ гӕххӕтт фендзӕрстой, мӕ йӕм сӕхи фӕхъарм кодтой. Ахӕм тедтӕ мын иу ӕндӕр радзырдтой. Уӕдӕй чындзыг хастой, тай Майрӕмадагӕй Цраумӕ хастой, мӕнӕ бӕхуӕрдоныл. Ничего. Куыд аирвӕзтысты? Уӕдӕ хӕринагӕй дӕр нӕ уыдысты, сӕ бухъхъ нӕ кодтой. Ай мын нӕ схӕкк лӕг радта, амарди фарнкӕтӕ чындӕуӕд ам рухсаг уыд, томатӕй агахынди. Ер мын ай хийӕн машинӕ у. Мӕ ацы хийӕн машинӕйӕн ахӕм еди даргъ истори. Мӕ мады фыдӕн йӕ хистӕр хо йӕн йӕ лӕджы рцахстой 37 азы, мӕ аластой Сыбырмӕ. Мӕ ӕдхуыйӕ машинӕ Сыбыры балӕууыди. Мӕхион мӕнӕ амӕй дӕртӕ хуыдта, ӕмӕ дзы капеччы муртӕ куыста, уыдон йӕ лӕгмӕ хаста мӕнӕ, ну, уырыссагау передачӕтӕ хаста. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ хӕццӕ дӕр нӕ кодтой. Мӕ куыддӕртӕй сымбӕлдысты, мӕ лӕг загъта, мӕнӕй ницы пайда, зӕгъгӕ, ацу. Иу ныхасӕй лӕджы амардтой, фехстой йӕ. Ай фӕстӕмӕ тхыйӕн машинӕ схӕццӕ ардӕм. Ирыстонмӕ уӕдмӕ тыххӕст байдта, Фыдыбӕсты стыр хӕст, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм йӕ фарсыл мӕнӕ ахӕм зӕругӕрдтӕй бомбӕтӕ куы калдтой, уӕд-иу кӕм хӕдзар пырх кодта, кӕм сын мӕнӕ ахӕм осколоккӕй мӕнӕ ахӕм цӕф баззади. И фӕстӕ ӕрхауди мӕ мады мадмӕ. Мӕ мады мад амарди, и фӕстӕ ӕрхауди мӕ мады хомӕ. Ӕмӕ мады хо дӕр, видимо, уже фӕзӕронди, мӕ цӕстӕй дӕр нал уыны. Мӕ мӕ радта, мӕнӕ нӕ радта. Нал хуыдтам. Йӕ аластон горӕтмӕ мӕ сремонт кодтон мӕ ӕртынг дзӕбӕхы. Кӕм стут ӕмбалтӕ? Адӕм уазджытӕ куы ис. Нӕ, уӕдӕ куыд ӕнхъӕлдтай? Дзӕбӕх ут, уӕ бон хорз уӕд. Салам, полковник. Кӕм вӕйс, кӕм? Мӕнӕ куы стут ӕмӕ дӕм ӕрбауадтӕн, зӕгъын, абӕрӕг дӕ куы куыдтӕ, цы дӕ, цы хабӕрттӕ дӕм и. Мӕнӕ мӕнӕ уазджытӕй кӕд уӕ нӕ хъыгдарын уӕд. Йӕ куысты уыдтӕн, мӕн та ӕртӕккӕ мардмӕ цӕуын хъӕуы. Амардтай дӕхи? Мӕ Мӕнӕ агуырдтай мӕ, дӕм ӕрбауадтӕн, федтон дӕ, куыддӕр цы дӕ. Емӕ хорошо хорз бакодтай. Ай сӕгбиты нау. Мон цӕугӕдайгӕ бакодтон, они чистые. Мята. Ӕз мӕхӕдӕг райгуырдтӕн Куырттаты хъӕуы. Восьмидесятые азы ардӕм лагермӕ ӕрбалыгъдыстӕм цӕрынмӕ. Ам ӕрцардыстӕм, шестой къласы бацыдтӕн ӕмӕ нӕ ӕртыккӕгӕм скъоламӕ. Мӕнӕ Русик ахуыр кодта уыцы рӕстӕджы уыцы скъолайы ӕмӕ уырдӕм ӕрбацыдыстӕм, уым базонгӕ стӕм. Ӕрдӕр нӕ къласимӕ нувыд стӕм, арӕх кӕрӕдзи дӕр фенӕм, кӕрӕдзиуыл фембӕлӕм. Мӕнӕ ахӕм пецы бандзарӕм, зымӕджы пецын заргӕ, суг калгӕ, хъарм, ӕмӕ нӕм стӕвӕйы настеттӕ духовкӕйы баппар, картӕфтӕ, нафыс, хъӕбӕр цыхт дзул. Эрай размӕ мӕм дзыр хабар уыди, Мӕ зӕрдӕ кӕдӕмдӕр ӕхсайдта, айдӕр сӕ хӕдзары дӕр бетон тедтӕ змӕста. Стакырт нӕм мын уыди цӕуыл ацӕуын, уый мӕм ӕз дзырдтон, зӕгъ, Ричардмӕ ахӕм мӕ ахӕм хабар. Секундмӕ йӕм ӕрбалӕууыди. Нырма дӕ уымӕй хуыздӕр цы хъӕуы? Йӕ разы гуыццыл акӕсон, кӕд гӕнӕн и, уӕд 5 секунд. Рӕстӕг цӕуы, не мбӕлттӕ бирӕтӕ гас дӕр нал сты дзы. Чи дзы мӕнӕ мӕхъхъӕл хӕсты фӕмард ис. Вот так. Афтӕтӕ куыддӕрты. Разбитына дӕр ам сӕхимӕ зайы. Дзӕгъӕлы рахастон чайник. Ай хуыздӕр уыди. Уӕлӕ мӕ сыхагмӕ тӕди мӕнӕ сугтӕ ныккал, бандзар дзы мӕ хуылфы рафыци афтӕмӕй. Федтон фыццаг ахӕм ортӕ нӕхимӕ мӕ цӕгаты. Ӕмӕ дзы уыдон ахӕм дынджыр дуртӕй архайдтой. Ӕмӕ амазӕн мӕнӕн нӕ рауайдзӕн мӕ фыццаг доны былӕй дур ласын байдыдтон, мӕ сау дур мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. И фӕстӕ мӕн ацы бынӕй Урсдонмӕ цӕуын байдыдтон, мӕ Урсдонӕй дур ласгӕ. Ма ныхасгӕ, ныхасгӕ, фӕстӕ ам бынӕй фесты, мӕн ацы рӕтты бынӕй фесты. Цыдӕр нӕ фаг кӕны. Мӕ афтӕ бадтӕн, мӕ кӕм телевизор дӕр федтон, кӕм ис ӕрхъуыдымӕ дӕр цыди, амазон зарӕй скӕнынмӕ. Мӕнӕ ай цы бӕлас у, уӕлӕ дыууӕ дынджыр уӕлейы чи уыдон мах, ныййарджытӕ, бынӕй уыдон нӕ цот. Йе мӕ нӕ цырӕгътӕ дӕр афтӕ сты. Ам дыууӕ, уым дыууӕ. Ам дӕр цыппарӕй стӕм, ам дӕр цыппарӕй стӕм. Ёй просто ёй нысан у. Зымӕгоныл уӕлӕттӕ бакӕнын гирляндӕтӕ ӕмӕ яйнын йӕ ду заз бӕласы хуызӕн у. Новый год мын ацы орнамент конд у Аланский монастырь ис уӕлӕды Куырттаты комы. Ӕмӕ уыдон уагътой мӕнӕ дӕгъӕлтыл кӕнынмӕ куы уыди брелок. Мӕ мын ахӕм ныви. Ай уырдыгӕй конд у. Мӕ та нӕ зӕгъын, дурет куы мӕнӕ гипсӕй дӕр скӕнӕн уыди формӕтӕ балхӕм гипсӕй метличкӕ. Это не, нӕ фидауй. Мӕ дӕр та нӕ кӕс мын афтӕ дихтӕй, дихтӕй, ӕнӕхъӕнӕй нӕй дзы, мӕнӕн нӕ рауади, короче. Махӕн-иу ахӕм уыдис мӕ мӕ цоты детсадмӕ куы хуыдтон, мӕнӕ шестой детсадмӕ. Уӕд уӕлӕ къӕдзӕхтӕм куы скӕсай, уӕд махӕм цыдӕр мӕддӕгӕн ӕрдзӕй ӕвӕрд у афтӕ. Мӕ йӕм куы зӕнай, уӕд ма мӕнӕ фӕйнӕджытӕй цыдӕр дзы конди. А, мӕсыджы хуызӕн. О, мӕ сӕм мӕ цотын уыдон уыдис Жан, Жан, Дед Мороз, Жан ном сӕра Митин дада. Ӕмӕ сын-иу тынг дзӕбӕх сын-иу сӕрмӕ цыди, уӕд сын дзырдтон. Адон алдӕр бауырныдта, мӕ детсадмӕ куы бацыд, уыди сыл семӕ цы сывӕллӕттӕ уыди, уыдон адӕм уым цӕры, Дед Мороз. Зоцыни уӕртӕ цы бӕлас федтай, уӕртӕ уым кӕрты дурӕй, уым ахӕм дыууӕ къӕндзийы ауындзи. Ӕмӕ уыцы къӕндзийыл ӕрцауыгътон мӕнӕ ног азмӕ цы подаркӕтӕ вӕй дукани, ахӕмтӕ сын нылхӕдтон. Ӕмӕ-иу афтӕ-иу бадынц мӕ зӕгъ, ма фынӕй кӕнут, тӕккӕ Дед Мороз ӕрбацӕудзӕн, мӕ нал бафӕрӕзтой, мӕ-иу ахаудысты, бафынӕй сты. Ӕмӕ-иу уӕдмӕ ты рауадтӕн, мӕ подаркӕтӕ ӕрцауыгътон уыцы къӕндзытыл. Мӕ та сӕ райхъал кӕн, мӕ сӕ нӕ фӕндыди хъал кӕн дӕр, фӕлӕ сӕ райхъал сты. Йе ртазӕн, ха, бафынӕй стут мӕ тазӕн, Дед Мороз ацыди. Зӕгъ, фсӕрмыдз нӕ кӕнут иу азӕй иннӕ азмӕ, зӕгъ, худинаг уын нӕу. А, азтӕ разы ныр уже дынджыр сты, смой кодтой, сӕ бынӕттӕ ссардтой. Ӕмӕ ныр ӕй ӕхсызгонӕн ӕрхъуыды кӕнынц уыцы хабар. Мӕнӕ федтат дунейы суг. Зымӕгмӕ цӕттӕ стӕм. Мӕнӕ ам физонджытӕ фӕкӕнӕм, если что. Мӕнӕ ам афтӕ ӕрӕхгӕдтай. Мадӕ мангал. Мӕ айтау мӕ кусӕн бынат. Мӕ афтӕ афтӕ кӕнын. Мӕнӕ федтай, цавӕр кабинет мын и, Процедурный кабинет. Мӕ ӕмӕ кусӕн дзаумӕттӕ ам сты мӕ ам фӕархайын. Берӕ куыд ай мӕн хъӕугӕ дӕр нал кӕны. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цалцӕгӕй кӕндзынӕн мӕ искӕмӕн ратдзынӕн кӕй хъӕуа уымӕн. Фӕцӕйцӕудзӕн кӕддӕр фыдӕлтыккон цырагъимӕ. Мӕнӕ йӕ фӕтӕхыли йеддӕр ӕрдз бахордта, ацӕудзӕни. Мӕнӕ мӕ инструменттӕ хӕдон хӕлды къуымты мӕн хӕмыты, мӕн хӕмыты. Мӕнӕ мӕм ахӕм дӕр федтат мӕнӕ. Уотӕ мӕ мадырвадӕлты чызг иу ахӕмӕй дзырдта ӕмдзӕвгӕ. Сывӕллонимӕ да я маленькая девочка, играю и пою, я Ленина не видела, но я его люблю. Мӕ бахъуыды кодтон. Ну, ахӕм хӕцӕнгарз дӕр вӕййы. Нӕмынмӕ. Марынмӕ уай, ай нӕмынмӕ нӕ уайзӕй марынмӕ у. Ӕмӕ йӕ ауадизӕг уӕд дзыхъмард фӕуыдзӕн лӕг. Йӕм фархайн, ну, мӕнӕ дзы иу йедмӕ хъыгдары. Зымӕгӕн нӕ фӕразын, уазалӕн нӕ фӕразын. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Мӕ бар куы уайд зӕххы къорийы динаг бон дӕр зымӕг нӕ уайд. Скъоламӕ фыццаг фылдӕр кастӕн уыди, афтӕ танкӕтӕ ӕмӕ самолеттӕ фӕрисӕвӕд кодтон. Мӕнӕ-иу адӕймаджы сӕртӕ гыццыл уади. Ну, тынгдӕр уӕлӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр ныв кодта. Мӕ дӕр мӕ гӕсгӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бӕхты хъӕрмы хӕрӕг дӕр куы чырравӕй Мӕн афтӕ цӕугӕ нӕ кӕнын, мӕ никӕмӕ ницы агурын. Просто мӕнӕ чидӕртӕ базыдтой, что мӕнӕ ахӕмтӕ ӕмбырд кӕн, мӕ мын чи цы радты, уый радты. Мӕ сӕ кӕмдӕр базилын фӕхъӕуы, кӕмдӕр сӕ ахафын фӕхъӕуы, ногӕй сӕ сахуыр, мӕ йын ног цард ратт. Мӕнӕ ацы гогон та мын радта Берозтӕй Уырызмӕг. Мӕ цӕуы 10 литры дон. Мӕ йӕхӕдӕг мӕнӕн цы уӕззау у, мӕ ма дзы 10 литры дон куы ныккӕнай, уӕд рӕстӕджы се ппӕт доны былмӕ ввахс нӕ цардысты. Чидӕртӕ дзы ввахс царди, чидӕр нӕ царди. Мӕй хӕссын дӕр хъуыди. Уӕд хъуыды кӕныс, сылгоймаг цы хъаруджын хъуамӕ уыдаид, уый. Ӕвӕццӕгӕн ма уӕд рӕстӕджы ӕфсӕйнагӕй кусын нӕ зыдтой ӕви ӕрхуыйӕ ӕнцондӕр кусӕн уыди, коммӕ тынгдӕр кӕсы ӕфсӕйнагӕй. Ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй архайдтой ахӕм дзаумӕттӕй. Сӕ фылдӕр уӕды рӕстӕджы дзаумӕттӕ иуылдӕр сӕ фылдӕр ӕрхуыйӕ сты, нуа, меднитӕ. Уымӕй къаддӕр гыццылаг. Мӕнӕ Нарты кадджыты куыд фысти, Нарт чырдонӕй ракуырдта Нартӕй аг, авӕрут ма мӕм уаг, зӕгъгӕ. Цыдӕртӕ фыцинаг уыди, цыдӕртӕ фыхта, ӕмӕ сӕ куыд асайдтаид, нӕ зыдта ӕмӕ Нарт аг агурынц фӕстӕмӕ мӕ сын ӕй нӕ дӕтты. Амарди, дам, аг. Куыдӕй, дам, амарди, удыгас, дам, куы нӕ амарди, дам, ӕнхъӕлцау, дам, уыди уаг, мӕ, дам, аргарын амарди. Мӕ сын гыццыл аг рахаста, мад, дам, амарди, фӕлӕ, дам, йӕ аирвӕзти, мӕ сын гыццыл аг радта. Сырдон уой тыххӕй Сырдон уыди. Ермӕло дӕ сӕрмӕ ёсыйӕд чи у, уӕлӕ люстра. Ёй, бирӕгъзӕнджы куыстон мӕ кӕйдӕр цӕхӕрадон ед бамбыди, хӕрӕгордон. Мӕ мазӕн мын цӕлхытӕ ратт. Мӕ мын цӕлхытӕ ратт, ӕмӕ дзы афтӕ хӕблютра рауади. Гъер мӕнӕ абон мӕнӕ ацы хӕдзары стӕм, мӕнӕ дыууӕ кӕстӕр чызджытӕй нид ме ацыд сӕ бынӕттӕ ссардтой, ам схъомыл сты, сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ацыдысты, фӕлӕ ам сӕ ныййарджыты дӕр нӕ рох кӕнынц, рабӕрӕг сӕ кӕнынц, сӕ сывӕллӕттӕ дӕр ам вӕййынц. Цы бацинтӕ кӕн, мӕнӕ сӕ деду. Баба. Баба, о, баба йӕ хон. Деду нӕ, фӕлӕ баба. О, баба. 94 азы бахъуыддаг кодтон Лолатӕй у Маринӕ. Хистӕр райгуырди 95 азы, иннӕ 98 азы. Дыккӕгӕм скъолайы фӕахуыр кодтой. Фӕстӕ хистӕр азисмӕ мединститут фӕци. Мола онкологийы поликлиникӕйы дохтырӕй кусы. Кӕстӕр мын ам нӕхимӕ дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусы райдиан кълӕстӕн. Хистӕр мойгонд у горӕтмӕ Хъӕбӕлотӕм, кӕстӕр мын ам Лагиры Сопойтӕм. Ортосы адонмӕ цоты конд сты, уыдон сӕ скодтой. Мӕ ахӕм рауади галерея. Сахат дӕр мӕнӕ иумӕ Ричардимӕ сластам Ӕрдонӕй. Мӕ фыццаг хатт куы ныггуыпп ласта, уӕд дзы ӕз дӕр фесхъиудтон, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн афтӕ хъӕрӕй цагъды, уый. Ӕхсӕв мын ам рудзгуытӕ гом вӕййынц. Мӕ куы ныццӕгъдон, та фыццӕгты ныр ыл зӕнды сахуыр дӕн, фӕлӕ уӕд фехъал вӕййын, фехъал-иу уыдтӕн. Ныр ыл зӕ фӕцахуыр дӕн. Йай мын радта мӕ мады хо, мӕнӕй. Ну, адон мӕхимӕ уыдысты, кӕнгӕ сӕ скодтон. Мӕнӕ ахӕм цӕфхӕдтӕ, мӕнӕ ахӕм цӕфхӕдтӕ. Мӕнӕ ам фундамент къахгӕйӕ, нӕ зон, ам бӕхтӕ дардтой ӕви цы уыди, кон завод уыди, ницы йын зон. Иу 12 цӕфхады дзы ссардтон. Мӕ цӕфхадӕй дарддӕр ницы суал, нӕ дзы сыгъзӕрин ссардтон, фӕлӕ цӕфхӕдтӕ бирӕ. Уыцы арс та мын балӕвар кодта, кӕддӕр мемӕ иу куыста иу лӕппу Кцойтӕй Марат Беслӕйнаг. Мӕм та йой сласта. Короче, афтӕ мӕм куы байхъуса, уӕд дӕр мӕ гуыргуры хуызӕн дӕн, алчитӕ, алчитӕ мын алцытӕ дӕтты. Мӕнӕ куы федтой, уӕд мын ахӕм кӕндтытӕ. Уӕд дам ӕй дӕ хӕдзары сфидаудзынӕн, ӕмӕ та мын чи цы радта, чи цы радта. Мӕнӕ ма мӕм ахӕмтӕ дӕр и. Мӕ девятый май куы вӕййы, уӕд нӕ хӕдзары къулыл конд ӕрцӕуы. Афтӕмӕй. Короче, ма Сырх ӕфсадӕй ма баззадтӕн, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ ацы тӕбӕгъ у, мӕнӕ ацы тӕбӕгъ бӕлас мӕ хурхӕй фаст у, мӕ дзы мӕнӕ сӕрдыгон фӕткъуытӕ исты сывӕрмӕ фӕфидауы. Ацы стъол та горӕты кӕмдӕр ӕд федтон. Чидӕртӕ боцкъатӕ ӕппӕрста ӕмӕ та сӕ баластон мӕ дзы ай рауади. Мӕ уымӕн горӕты кӕй федтон, ууыл цӕлхытӕ нӕ уыди. Мӕ мӕ цӕлхы дӕр бакодтон, мӕ мӕнӕ фантази ркуыстам мӕ мӕнӕ ахӕмтӕ дӕр. Мӕ мын афтӕ байгом кӕ. Мӕ дӕлӕ хъӕдуры згъӕлст цъӕрттӕ, ома зӕронд дзаумамӕ гӕсгӕ хуыздӕр сфидаудзӕни. Уыцы рӕстӕджы куыст уыдис адӕмӕн. Уыдис сын Чайникмӕ нӕ фӕндыди хӕссын. Ома нӕ фыдӕлтӕ чи сты, уыдон тухӕн фылдӕр кодтой, кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой. Хъӕздыг нӕ цардысты, фӕлӕ цардысты уарзондӕрӕй, кӕрӕдзи нымадтой. Чидӕр цӕрӕгдӕр у, чидӕр мӕгуырдӕр у, ӕмӕ цард ивы, чи куыд йӕ бон у, афтӕ цӕры. Ома, ӕз не сӕтхӕй зӕгъын. Уӕддӕр-иу афтӕ уыди, сылгоймаг уый бӕрц нӕ архайдта сугтеттимӕ, взалытӕ-иу мын ахӕм дуртӕ ӕрбаластой. Ӕмӕ уыдон суг ныссӕд, пецы бандзар. И фӕстӕмӕ ахӕм къӕрттытӕ взалы ныккал. Мӕ уый кӕсыгъди, уӕд та йӕ сӕрыл лыстӕг ӕвзалы ныккал. Ӕмӕ йӕ суткӕ фӕсыгъди. Абана тедтӕ кӕм уыди, ортӕ центры абанамӕ здыстӕм. Сӕрдыгон ма ладна адӕм улӕ кӕм донбылмӕ дзысты. Мӕ нӕ зуд афтӕ нӕ зӕгъ, мӕ мах фӕлтӕр дуне хъизӕмӕрттӕ федтой. Фӕлӕ ныртӕккӕйы ма баргӕйӕ бирӕ бирӕ тондӕр тӕккӕ. Ӕртӕккӕйы скъоладзауты зибон горӕты уыдтӕн иу гыццыл тигъ фӕцыдтӕн, зӕгъӕн ис, 15 минуты машинӕйыл. Мӕ нӕ зыдтон, мӕ разӕй ци цӕмӕн афтӕ ӕрӕгмӕ цӕуы, мӕ нӕ зыдтон. Мӕ куы бахӕццӕ дӕн, цы федтон. Адӕм се скъоладзауты скъоламӕ ласынц машинӕтыл. Ӕмӕ ёй тыххӕй дзы рауади, мӕнӕ тӕккӕ пробкӕ кӕй хонынц, ёй. Мӕ зӕгъын, ӕз та загътон, исты зӕхх къахынц, исты ремонт кӕнынц фӕндаг. Скъоламӕ иу афон мӕ мемӕ чи ахуыр кодта, ахӕм мӕсхаг йӕ къахыл федтон керзӕви цырыхъхъытӕ. Ме афтӕ схӕлӕг дӕн, афтӕ. Мӕ дӕр балхӕнын кодтон керзӕви цырыхъхъытӕ. Мӕ скъоламӕ куы сыдтӕн, мӕ мӕ къласӕй схуыдтой дед. Мӕ мӕ кличкӕ дӕр дед уыди скъолайы. Мӕ ахӕм къахы дарӕсыл кӕй цыдтӕн, уый. Ацы дзаумӕттӕ ӕххуыссын кӕнон. Мӕнӕ адон дӕ къахыл бакодтай, мӕ ихыл фӕцӕуыс. Ныртӕккӕ мӕнӕ ныртӕккӕ машинӕтыл куыд сты, цеппытӕ куыд бакӕнынц. Адон та ахӕм сты, къахы дарӕс сты. Дын зӕгъын, ер мын ацы мӕнӕ ацы нывтӕ сӕ фылдӕр конд ист сты мын адонӕй, Нарты кадджытӕй. Ам мын ацы чиныгы фылдӕр нывтӕй, мын ам, ам, ам уый бӕрц дӕр нӕй. Нӕ мад нын-иу первый маймӕ балхӕдта ног дзаумӕттӕ исты. Мӕн-иу радтой мӕн ахӕм фӕйнӕ хъӕдын сомы. Ленины сӕримӕ. Афтӕ, афтӕ хуыдтой хъӕдын сом. Мӕ уыцы сомӕй бирӕ дзырдтӕ цыди. Махӕй стӕдзур центрмӕ тӕхгӕ мороженимӕ парад, дуне адӕм тырысатӕ хӕссынц, кӕрӕдзиуыл цин кӕнынц. Все, нали. Ӕвваст мӕ нал стус хабӕрттӕ. Шахтӕ тедтӕ чи уыди, цы адӕм уыди, уыдонӕн дӕр мӕнӕ уыдис, мӕн туннел чи арӕзта, отдельный снабжение тедтӕ. Черный край боцкъайдзӕгтӕ дӕр баластой дуканитӕм. Ӕмӕ сӕ комгӕ дӕр ничи кодта. Ахӕр витаминтӕ. Сафайы рӕхыс. Кӕмдӕр дӕр къахтой ме ссардтон. Ӕмӕ нӕхимӕ ӕрбахастон, мӕ мын иу хатт иу зӕронд лӕг афтӕ зӕгъы: басудз ӕй тынг. Мӕнӕ тынг-тынг арт скӕн ӕмӕ йӕ басудз. Мӕ фӕстӕ ахӕсс цӕугӕдонмӕ, мӕ йӕ ныхс цӕугӕдоны. Нӕ афтӕ дам ӕй фӕратӕр-батӕр кӕдоны. Мӕ фӕстӕ ӕрбацу мӕ ныр кӕрдзын скӕ. Мӕ мад куыста хлебзаводы, мӕ ӕртӕ сменӕйы куыста райсомӕй, и фӕстӕ та-иу сихорӕй азис, мӕ-иу ӕхсӕвмӕты, кӕннод та-иу ӕхсӕв ацыди, мӕ та-иу райсоммӕ хӕдзармӕ ӕрбацыди. Ног азы куы рхӕццӕ, уӕд ын-иу цыдӕр падаркӕтӕ радтой, мӕнӕ ахӕм рӕсугъд ӕрттиваг къӕркъӕраг гӕххӕтт, мӕ сӕ махӕн ӕрбахаста ӕмӕ сӕ махыл кӕуылты цин кодтам. Мӕнӕ ахӕм къам ссардтон. Мӕнӕ Хӕмолейы мӕ мад, мӕнӕ сау. Мӕнӕй бынӕй мӕ мады хо. Уыдон та се фсымӕртӕ. Мӕ мад 36 год рождения уыди. Германӕй мӕ мады мад у, нӕ? Чехойтӕй уыди йӕ мыггаг. Мӕ Чехойтӕй уый тыххӕй уыди, мӕ ӕцӕг мыггаг Хъуыбадтӕй уыди. Мӕ революцийы рӕстӕджы ацы Хъуыбадтӕ уыдысты Урсдоны тынг ӕлдӕрттӕ уыдысты, хъӕздыджытӕ уыдысты. Ӕмӕ сын сӕ зӕронд ус сӕ фӕтарсти, уымӕ, дам, сӕ революцийы рӕстӕджы ацы НКВД хынди, ВЦ хынди, уыдон, дам, сӕ куы бахъыгдарой. Сӕ къуыдармӕ ахуыдта ӕмӕ сӕ Чехойтыл ныффыста. Мӕ афтӕмӕй Чехойты сты. Ай та-иу заманты дардтой сӕрбӕттӕн сылгоймӕгты. Ай дӕр тынг зӕронд дзаума у. Мӕнӕ ма-иу зӕронд къамтӕм кӕсай, уӕд-иу зӕронд уӕд-иу чындз не йӕ зон, чындз ацыди, нӕ ацыди, уӕд-иу ӕй бабастой, куыд дардтой, уымӕн дӕр ницы зон. Фӕлӕ зӕронд дзаума уый зонын. Мӕнӕ ацы ныхас дӕр, ацы ныхӕстӕ дӕр ист сты чиныгӕй мӕнӕ Гӕцойты мӕнӕ мӕнӕ Гӕцойты Андӕй чиныгӕй ист сты. Мӕ сӕ мӕнӕ вызингат фыскодтон, мӕ афтӕ рауадысты. Йӕ куыд рауади, уымӕн исчи, ӕвӕццӕгӕн, искӕд тӕрхонгӕнӕг уыдзӕни. Мӕн ӕркуыджы куыст нӕй, зӕгъгӕ. Куыст дӕр уыди, алцы дӕр уыди, стон ма баздайс ма дӕ куыстмӕ ма райстаиккой. Йедмӕ райкоммӕ бацу, мӕ бахъаст кӕмӕн ӕмӕ куыстмӕ нӕ исынц, зӕгъгӕ. Кӕд райда сразу дӕр нӕ устроить кодтаиккой. Наоборот, за тунеядцы уыди статья уыдис. Участковый, скъолаг фӕдӕн сельхозмӕ бацыдтӕн ахуырмӕ. Мӕ мӕм участковый уыди Калоев, Калотӕй мӕм ӕрбацыдис. Мӕ кусгӕ цӕуылнӕ кӕныс? Мӕ цы кусон? Ау, скъола фӕдӕмӕ хъуамӕ кусмӕ зӕн ахуыр нӕ кӕн. Кӕм ахуыр кӕныс? Сельхоз ахуыр кӕн. Мӕ цӕуылнӕ зон? Мӕ зӕн объявление ныффыссон. Мӕ дын Ракӕ дӕ уыд дӕ студентский равдыстон ӕмӕ ӕркасти мӕ а бахатыр кӕ, загътон тунеядецтӕй дӕ. Афтӕ уыдис, ӕды зылдысты кастысты. Уӕртӕ цырагъы фӕндагыл мах цур мӕнӕ мӕ фыдӕлт мӕ фыды хӕдзар. Мӕ фарсмӕ цӕрынц Гаджитӕ, сӕ фарсмӕ уырыссаг лӕппу Переведенцев Гена. Уырдӕм мӕ сӕ хӕдзармӕ куы бацӕуай, уым вообще дӕр диссаг у. Уый алцыдӕр ӕмбырд кӕны. Мӕ уырыссаг лӕппумӕ уӕвгӕй нӕ, ёй бӕрц дзаумӕттӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ ёй бӕрц сын сӕ йед зоны сӕ истори. Ӕз уый бӕрц зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Адӕттӕ кодтон мӕнӕ ацы сарайы кӕндтытӕ, уӕд мын уӕддӕр та мын ныххӕсгӕнджытӕ уыди. Ӕмӕ нӕ Куырттаты комы тӕккӕ крайсӕм уӕд дзы ёй бӕрц хӕдзӕрттӕ аразынц, фӕлӕ ма дзы зӕронд хъӕуты цӕрджытӕ мӕнӕ ӕз куысты фӕдыл кӕдӕм бацӕуын, уым фенын. Мӕ уыдон мӕнӕ просто доны был ма ацыди, мӕ доны былӕй мӕнӕ дзырдтӕ систа, дуртӕ, дзырдты. Мӕ мӕнӕ афтӕмӕй бады, мӕ дзӕбугӕй хой, ныртӕккӕ цы нӕ инструменти болгаркӕйы байдайы мӕ цы нӕ хъизы. Нет, уый та йӕ къухӕй кӕны. Уым, уым хъӕуы нервытӕ. Уӕдӕ мӕнӕй та у, мӕнӕй та астӕуӕй бады, уый та у мӕ мады фыд. Фарзинтӕй Гамбол хуынди. Ацы Фарзинты Гамболӕн та йӕ хо хуынди Эшвер ӕмӕ Олга. Мӕнӕй та мӕ мады хо мӕнӕй Зары. Мӕнӕй мӕ мады мад Шанита хуынди йӕ ном. Дӕлӕ бынӕй йӕ хо. Мӕ ахӕм хотӕ уыдысты, фыдӕй-иу мадӕй хицӕнтӕ. Мӕ-иу сӕхсӕн ахӕм нырма сӕ ӕрӕййӕфтон, хорз сӕ хъуыды кӕнын. Мӕнӕй та се фсымӕр уыди. Мӕнӕй. Чи та Чехойтӕй Батырбег. Кӕрӕдзийы дих нӕ кодтой, ды уыцы мадӕй гуырдтӕ, мӕнӕ иухуызон. Црауын дынджыр цӕхӕрадон уыди. Мӕ йӕ хотӕ рымбырд сты. Иу дзы Джызӕлы цардис, Иннӕ та цардис Фарныхъӕу. Ӕмӕ-иу ссыдысты Цраумӕ, ӕмӕ-иу ныртӕккӕйы федӕй хым кодтой тракторӕй, фӕлӕ сӕ уыдон та белӕй къахтой. Бынтон ахӕм карз лӕг дӕр нӕ уыди. Уӕй куы нырана. А, мӕ фыдмӕ уыди ахӕм ныхас, иу уыди. Нӕ мад-иу хлебзаводы цалдӕргай сменӕты куыста. Ӕмӕ-иу мах хӕдзармӕ афтӕ скодтам. Мӕ хсӕвы дӕр райхъал кодта дӕ фыд. Уӕ мады рцыдмӕ хӕринаг конд цӕуын нӕй. Уӕ мады рцыдмӕ хӕдзар фснайд цӕуын нӕу. Ӕмӕ дыл иу хатт райхъал кӕна, дыууӕ хатты райхъал кӕна, ӕртӕ ды фынӕйӕм ахӕм хъӕлдзӕг фынӕй кӕныс, нӕ мӕ цалдӕр хатты райхъал кӕна, уже фӕстӕ кӕндзынӕ, фснайдзынӕ. Мӕ мад ӕхсӕвыгон райхъал кӕна, фӕлӕ ма дӕ нӕмгӕ дӕр куы ракӕна, нӕ? Рай та у мӕ фыды фыд ӕмбалтӕй Долӕт Мырза. Хӕстон лӕг уыди, хӕстӕй рынчынӕй ссыди, мӕнӕ риуты низӕй хъӕрзыдта, кӕм сты уым, уыцы бӕсты хорзӕх цӕуӕд. Ну, ацы фӕрӕт куыд ӕрттивуй, ацы та. Мӕ кодтон, мӕ мӕ тӕккӕ ӕрбаййафдзысты. О, ме тыххӕй фӕуагътон. Мӕнӕ машинӕйы хъуамӕ едуа кӕнӕ фӕрӕт, кӕнӕ исты тамай кӕдӕм хъӕдмӕ ацыдтӕ. Не, афтӕ аци, афтӕ рӕсугъд. Дӕ цыргъӕй дӕр цыргъ у. Сывӕллон куы райгуыра ӕмӕ лӕджы мӕ усы ӕхсӕн йед кӕнӕ уа гӕххӕтт мӕнӕ брак, ЗАГС, уӕд сывӕллон фыст ӕрцӕуы мады мыггагыл. Ӕмӕ ныртӕккӕ иуӕй-иутӕ тынгдӕр архайынц ууыл, мӕ сӕ тыххӕй мады мыггагыл фыст ӕрцӕуа, цӕй тыххӕй паддзахадӕй цыдӕр ӕхцатӕ исой, как будто мӕнӕ мать-одиночка типа ахӕмтӕ. Мӕ дӕр фӕхъуыды кодтон, инженер хъуамӕ куыд ӕрцӕуа фыст кӕйдӕр мыггагыл, ӕрмӕ цӕмӕ хъӕуы. Мӕ ӕнӕуи нӕ хъавыдыстӕм мах ЗАГС кӕнын, фӕлӕ Джосет кӕй фӕзынди, что сывӕллон ӕрцӕудзӕн мады мыггагыл фыст, уый тыххӕй суадыстӕм ӕмӕ ЗАГС скодтам. Ӕмӕ нӕ ЗАГС-ы кусӕг фӕрсы, уырыссаг уыди. Ӕмӕ дын фӕрсы, ӕмӕ дын, вы дам будете брать фамилию мужа? Ӕмӕ зон, зачем? Пускай она будет йӕхи мыггагӕй ма уадзу, кӕмӕй уымӕй. Уыдон та цы митӕ сты? Мӕнӕ бирӕтӕ зонын мӕ сӕ лӕгтӕ дӕр фӕхыл вӕййынц, мӕ мыггаг мын цӕуылнӕ райстай. Цӕмӕ дӕ хъӕуы дӕ мыггаг? Йӕ фыд йӕ мады хӕдзары хъомыл кодта, кӕд ӕй фӕндыди, афтӕ. Фыд дӕр ӕй уарзта, мад дӕр ӕй уарзта. Ӕвваст рахъомылимӕ кӕйдӕр хӕдзармӕ бацис мӕ чи йӕм тарфыгӕй ракӕсдзӕн, айдӕр цӕмӕйдӕр ӕфсӕрмытӕ кӕндзӕн чындз. Куыддӕртӕй дзы рауайдзӕн мӕ чидӕр рӕдидзӕни. Мӕ уыцы рӕдыдахсӕн хъаугъа ныхас дӕр рацӕудзӕни. Мӕ зӕрдӕхудтытӕ, мӕ цыдӕртӕ Уадзут ма йӕ, кӕй мыггаг у, мӕнӕй уадз, мӕ фӕци. Тӕккӕ ма иу дӕр бавдисдзынӕ кӕми. Мын ахӕмтӕ дӕр скодтон ма ӕддӕ куы рцӕуынц, мӕ сӕхсӕдтӕ куы рбацӕуынц, мӕ цот, цот. Вот мын дӕлӕ сахуыр, цӕстын фӕкӕн. Кардӕй садзынмӕ. Ахӕмтӕ, ма мӕм кӕмдӕр та ма мӕм ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр уыди. Фӕлӕ сӕ нал ссардзӕн. Нана сты, ссардтон сӕ. Ну, азгӕ мын сты иу гыццыл. Амна сахонц японец да са. Сюрикенты. Афтӕ. А зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ иуылдӕр мӕнӕ ам сӕн ссагъта иуылдӕр. Уӕд ын афтӕ исты шоколадкӕ, исты приз. Мӕ сӕг чи нӕ ныссагъта, мӕн та адих кодтон, дӕуӕн зӕнӕй фаг у. До конца афтӕ цӕгъдын хъӕуы. Мӕ йӕ куы сӕгъдай цӕвӕг, Уӕдтай фӕстӕ цыргъ кӕнын, мӕ уӕд арӕхӕй цыргъ кӕнын нал фӕхъӕуы. Тӕнӕгӕй кӕны. О, мӕ фӕстӕ цыргъ кӕнай, ӕнцон цыргъ кӕнӕн у. Ай, ай заводской хъӕсдарӕг у. Ки? Кикиньо. Ну, кӕс, Рима. Давай, ма, давай, давай. Давай, вот это сисой. Не, афтӕ ма лӕу. Раздӕр дӕр ма мӕнӕ ӕрдӕр чындзӕхсӕв куы вӕййы, уӕд чындзӕн йӕ хуыз куы фӕисынц, уӕд ын гыццыл сывӕллон ахӕм фӕисы хуыз. Мӕ фӕзӕгъы, авд лӕппуйы мӕ иу цъӕхцӕст чызг. Мӕ нӕй, бӕргӕ, куы уаид афтӕ, фӕлӕ нӕ уаид. Цал цы радта, уый хорз у. Нӕ йӕ зонын, мӕнӕн дыууӕ чызгеттӕ мӕнӕй мӕ сӕ ницӕмӕй ма хъаст кӕнын. Йӕ мын ӕвӕццӕгӕн мӕ лӕппу куы уыдаид, уӕд та нӕ зонын. Йӕ куыд дардтаин мӕхи, нӕ мын радта Хуыцау лӕппумӕ, куыд дардтаин, цы дардтаин, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕдту, цы мын радта Хуыцау, цы дыууӕ чызджы, уыдонӕй та дӕн разы, тынг разы. Сӕ бынӕттӕ ссардтой, цӕрынц, сӕ царды кой кӕнынц, ӕмӕ сын мӕнӕ мӕнӕй фылдӕр бантысыд. Уыдонӕн райгуырӕд авд лӕппуйы дӕр, иу цъӕхцӕст чызг дӕр. Зӕхх махыл нӕ бауырныдта, махмӕ дӕр, махӕй размӕ дӕр ма уыди афтид чызджытӕ кӕмӕн и, ахӕмтӕ. Даже ма дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕвдгай чызджыты дӕр ма авд хой дӕр ма зонын. Иу хорздзинад Хуыцауӕй агурын, ӕнӕниз уӕм нӕ, Низ нӕм ӕввахсдӕр ма цӕуӕд, амондӕй хайджын цом, мӕ бӕстӕ сабыр куыд уа. Мӕ Хуыцау цы дӕтты хӕрӕфыртӕй, цотӕй, уыдон се ппӕт дӕр ӕнӕниз, сабыр рӕстӕджы куыд рӕзой, уыцы амонд нӕ уӕд.